Somainna malin faiyóre onoráttu keén lage? Hombol howa. Kissú malamal dibolla aiccí, añára 60 femilire malamal diyum. Total 60 femilire di faijjum. Añára hombol ainní diyó de ki, 60 pis ainní, añárar hombolor bandul óiye de uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Sairgúar mazé already 60 pis asé. Toi añára fadir mazé yó ho pis asé, añárattún 60 pis asé, añára iín distribution gorí felaiyum. Toi onora cúru óite céc foijjonto ki goríba, saiba ar añárálla dua goríba, iyattún aró bála kissú gorí faribá. Saiba añára malamal keéngorí distribution gorír, hondilla maincóre malamal gín distribution gorír, onora cúru óite céc foijjonto saibálla hoi cesta goríba. Hombol howa. Ekka dangor gorí hoó na. Fari uggúa no? Te iín diyé de añárar Rohingya badarttú, Baluhali tu, turi kemp 11. Maincé diyé de buijjó né? Te ítaralla ekka dua goríba diri. E bái, aste, aste, aste. Sair, onor familyr mazé member hozon asé, ze manúic hozon asé? Fañszon. Fañszon asé. Gór furi giyé de kessú bair gorí faijjó né? No fari. Accá, thík asé, añí onore ekkán token diyí, yián loiyóre D1 Muazzemor górot zaiyóre, ere kessú malamal dibo, ekkán gorí loi aníbo, buijjó né? Thík asé. Accá, yián loone ziya, toi yián loi zaiyóre, ere kessú fuain asé. Zo dua goijjó, buijjó né, bazi? Keén asón onora? Toi gór de furi giyói. Toi mal fottor kessú nalai no faro. Kessú nalai no fari. Toi ekkán onorar hotá hoitó saidde, onoráttu aziya somainna malin faiyóre onoráttu keén lage? Dóro uggúa hombol uggúa. Beci cúkuriya lage. Ji? Beci cúkuriya lage. Aijja dale faisala de ki diya? Ji. Fai diya amar beci cúkuriya. Fari uddúa hombol, toi añára beggín distribution goijjó ye, toi onora añárálla dua goríba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.